uthando Inhliziyo yami igcwele uthando Namhlanje salibopha ifindo Namhlanje sawubopha umlando Inhliziyo yami igcwele uthando Baba egameni likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu simakade sesulu siyakhuleka ke Nkosi namanje ngoyingcwele. Ngicabanga ukuthi asikakhululeki kahle. Asikangena thina la ekhaya. Kodwa that's why sibambile so. Sizocela babulaye manzulu ase phambili. NgingwakwaZulu. Ngibuya kwaZulu futhi. Ngiyamukela ke ngesizulu. Ngiyanimukela ngesikholwa egameni likaJesu Kristu. Amen. Inhliziyo yami igcwele uthando Inhliziyo yami igcwele uthando Namhlanje salibopha ifindo Ayibongiseni Naso. awuzekuze kwahlangana This is beautiful. Uma bengisathi Swati bengitosho ngeSwati. Ngithi kuhle lokho. Lokho engikubonako lana kuhle bonine. uDerrick abone usihle ngiyacabanga ukuthi wakhona amanye amantombazana ake agila Derrick emhlabeni wawabona mara kwafika kusihle wagileka cobo yeah Ngiyakuthanda. Yo. Sibuya kuthi sina kuningi lendlule kuwe. Ngithandaza nje ukuthi uNkulunkulu asinike imali. Ukuthi siqhubeke futhi sibe strong njengoba strong ngakhona. Kungabi khona into le separate until size sihambe siphinde sihlangane ukuthi yeah Sandra Sam. Yes. Baba bantwana bami. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ukhethe mina. Kuzo zonke izimbali ezikhona wakhetha mina. Ngizokuthanda namhlanje, ngizokuthanda kusasa. Ingunaphakade. Ngizokuhlonipha. Uzohlezi uyinhloko yomuzi wethu. Ngiyacela ukuthi ungashintshi. Lokho yikho namhlanje kube yikho and even more. Ngiyacela ke sithanda sami ukuthi sibambane. Sihambe le ndlela sababili. Akuna divorce ke la. Hayibo Lili Wedali wami ukuthi uthando lwethu yokhula luze lube ngalo uba nobayaz wedali wami ukuthi uthando lwethu yokhula luze lube ngalo uba nobayaz wedali wami ukuthi uthando lwethu yokhula luze lube ngalo